Sanasut ukua pisarnermisut ullumi marsip aallaqqaataani sanapput. Februaarip qaammataa naaqqammerpoq, februaarimilu issinnera ima eqqaamasaqarfigaat. Naammagittarsinnaassuseqaruloortariaqarpoq. Qiusartusi. Ja. Ullut ilaanneqartarpugut sulinerput ingerlatiinnarniarlugu ilaanni skuurimik iseqattaarluta, kissassariartulaaqattaarluta taluunniit. Nuummi ukiuni qulini kingullerni februaarip qaammataani issittarneranut sanilliutissagaanni illoqarfimmi aatsaat taamak issitsigivoq. Sulinitsinni tamatsinnut sunniuteqarpoq. Silarlukkaangat imaluunniit issippallaaraangat sulinngitsoortariaqartarput. Arlaqarput. Tassa taamaasilluta taava isaasalerlugu tiiminik annaasaqarluta isertitassatsinnik annaasaqarpugut. Kisianni tassa allatut ajornartumik, silaqqitillugu weekendini arfininngorneq sapaallu suliinnartariaqartarpugut ulluinnartuulli. Nalinginnaasumiit issinnerunera suliniarluni imaannaanngittarsimaqaaq. Aamma, qiiallualaarsimatilluni, nukiiarnartarnermut timikkut. Taava angerlaraangat soorlutalu qasulertaratta. Piffissaqarfigisinnaarusutagut meeqqagut tamakkua piffissaqarfiginngitsoortarpagut ilaanni soorunami. Nuuk februaarimi nalinginnaasumiit issinnerusoq DMI-mi silasiortup oqaatigaa. Februar måned er generelt den koldeste måned, men Februaarip qaammataa nalinginnaasumik qaammatini tamanit issinnerpaasarpoq. Kisianni ukiuni 30-ni kingullerni nalinginnaasumiit issinneruvoq. 8,3-mik issittaraluarpoq, maanna februaarimi 13,1-imik issippoq. Taamaammat ukiut qulit ingerlanerini aatsaat taama issitsigaaq. Nuummi isikilliimeqqippoq. Ullumikkullu qulinik issinnera sanasup iluareqaa. Iluaqaaq, aamma eqqissisimanarneroqaaq sulilluni, suliamik angusaqarnerunissami isumalluarnarnerulerpoq. Aamma ulloq naallugu sulisinnaanngornerput iluaallaatigeqaarput. Issippallaaraangammi sulinerminni kinguaattoorsinnaasarput. Nillernera, unamminarnerpaasarpoq sulinerup nalaani isigaalertoorneq. Tassani taava, timimik sunniuteqartarpoq, naalliunnartumik. Taava, issilluartillugu aamma, atortut qereqqasut, batteriit qereqqasut. Tamarmik taamaasiortillugu naalliunnaq tassami kigaallannartaqaaq.